Республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ 75 ҫул тултарчӗ. Паян ҫак туслӑ ҫемьере республикӑри ултӑ театр шутланать. Паллӑ пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче кӑҫалхипе иккӗмӗш хут театр палитри курав уҫӑлчӗ. Унта пирӗн те театр пурнӑҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе, илемӗпе паллашма май килчӗ. Эскизсемпе костюмсем, макетсемпе сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа уҫакан декорацисем. Театрсен шалти тӗнчипе халӗ пӗр вырӑнтах паллашма май пур. Кун пеккине куракансем сайра тӗл пулаҫҫӗ. Туслӑ йышпа пуҫласа 5 ҫул каялла пуҫтарнӑччӗ. Хальхинче, паллах, ҫӗнӗлӗхсемсӗр мар. Эпир 70 ҫул тултарнинче ҫакӑн пек выставка тунӑччӗ, курав тунӑччӗ. Халь ку тата анлӑрах. 5 театрта, ҫав театрти художниксем ҫак малтанхи ӗҫӗсене те, ҫак 5 ҫул хушшинче тата мӗнле ҫӗнӗ спектакльсем тухнӑ, унти декорацисем, костюмсем, реквизитсем, вӗсем. Курав питӗ интереслӗ. Театрсен пӗрлӗхӗ пирӗн ҫӗршывра патша вӑхӑтӗнчех 1877 ҫулта йӗркеленнӗ. Темле йывӑр вӑхӑтра та вӑл саланман, вӑрҫӑ терт нуши витӗр тухса та ура ҫинче тытӑнма пултарнӑ. Паян та малтанхи пекех артистсене пысӑк тӗрев парса тӑрать. Вот Мускаври, Питӗрти пысӑк театрсене кӑна мар, регионсене те питӗ сума суса, хисеплесе тунне пӗр туйсах тӑратпӑр ҫавна. Мӗншӗн тесессӗн Мускаври Раҫҫей Федерацийӗнчи театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗнчен эпир питӗ нумай пулӑшу илетпӗр. Ҫамрӑк художниксен ӗҫӗсем те куравра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Ӳнер училищинче пултарулӑхне туптакансем Китай, Япони тата ытти ҫӗршыв халӑхӗсен тумӗсене хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Курав чапне вара кунта килекен ҫеҫ тивӗҫлипе хаклама пултарать. Ӳнерҫӗсен яваплӑхӗ, тивӗҫӗ кунта йӑлтах куҫ умне тухса тӑрать. Ку чата питӗ пысӑк событи. Халь пӑхса тухатӑп та мӗн чухлӗ юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ спектакльсем валли хатӗрленӗ декорацисен макечӗсем, костюмӗсем, эскизӗсем, картинисем, хӑш-пӗрисем сӑрла ӳкернӗ картинсем пекех курӑнаҫҫӗ. Хӑшӗсем, паллах, эскизсем вӗсем. Чата чун савӑнать пирӗн Чӑваш Енре ҫавӑн чухлӗ пысӑк талантлӑ художниксем пулнӑ пирки. Вӗсене эпӗ те спектакльсен нумайӑшне курнӑ, вӗсем хатӗрленӗ спектакльсене, вӗсен декорацисем, вӗсен тунӑ костюмсем артистсен пултарулӑхне режиссерсем калӑпланӑ, формӑланӑ спектакльсене тата тарӑнрах, уҫҫӑнрах кӑтартма пулӑшаҫҫӗ. Паллах, нимӗнле уяв та чыславсӑр иртмест. Чӑваш Енри театрсен пӗрлӗхӗнче тӑракансем те Раҫҫей республика шайӗнчи хисепе тивӗҫрӗҫ. Вӗсенчен пӗри 20 ҫул ытла ҫамрӑксен театрӗнче тӑрӑшакан Ирина Архипова пулчӗ. Театр вӑл артистран кӑна тытӑнса тӑмасть. Вӑл художниксенчен те, вӑл костюм ҫӗлекенсенчен те, вӑл сцена ҫинче ӗҫлекен ахаль кӑна ӗҫтешсенчен те тытӑнса тӑрать. Сасӑ операторӗсем, ҫутӑ операторӗсем. Паянхи куравра ҫак СТД уявӗнче эпир тата СТД кам ертсе пынинчен те килет пуль тесе шутлатӑп. Паллах, ҫак хисеп хутне илмешкӗн мана тата пирӗн артистсем, юнашар ӗҫлекен партнерсем пулӑшса пычӗҫ. Тав вӗсене пурне те. Енчен те эсир театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланатӑр пулсан, ҫак тӗнчен варкӑшне туйса илес тесен васкӑр курав раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.